Monggo Pak Di. Sampai di markas besar Bos Agus, bos. Pelabuhan atau tempat parkirnya. Parkirkan motor. Di Bopo dipakan iki. Oke, Bu. Yo nek tutup kereta iki gono di situ sih. Ah, oke, sing ngakal ora paling numpak ngono iki. Kakek kok tegel. Kok tegel, ono semangat. Udah kare kok dicek kereta lagi. Ah, ngarang paling ning nomor belas. Jangan mau mari mana. Kok enak kota parang iki yo ora mau mari. Dan karo ngono dhewe paling. Ketemu ada sesuatu. Apa berlintang di sini lah. Nggak tahu, untuk butuh bombong sih yang pikirannya sih. Iya, dompak sih. Cuma dari gede masa? Iya, kayak gitu. Bilangnya lagi nih, tangkongnya. Hah? Weh, apa? Keselek terus sih. Keselek kalau ada pengen